Punta ka dun sa dulo, Vince. Bili. Do. Lakad ka papuntang dulo. Okay. Eh, sabay akyat eh, oh. Okay. Okay. Iniintay si Chubby. Wala kasi si Chubby. Papuntay mo dun sa dulo dun, oh. Pag naglakad ka, susunod yan dun, eh. Kay mama lang susunod yan. Tama. Pugi, pugi. Pugi, tara dun siya. Papasok na eh. Sabay akyat eh. Ay, Diyos ko. Parang baliw yung dalawa doon. Ano meron dito? Sino nagtanim dyan? Ano gano'n? Ha? Ako. Ano tinanim mo dyan?